สบายดีสบายดีขอบใจที่เข้ามาชมรายการส่วงชีวิตหรือว่ารายการ Season of Life มื้อนี้จะได้มาสัมภาษณ์ผู้ที่มีอิทธิพลผู้หนึ่งอยู่แถวดัลลัสฟอร์ตเวิร์ธก็คือนางคำหรือ Candi เนาะ Thank you for coming to watch my channel Season of Life. Today, I would like to introduce Kham or Candi. She's one of the most influential Laotian in North Texas. Let's get to know her better. This is the first interview she granted into her personal life, who she is, because this channel is about a season of life, about ช่วงชีวิตของเฮาเป็นอย่างว่าอยากจะมาสัมภาษณ์ Candi เป็นผู้หนึ่งที่ว่าคือข้าพเจ้าเว้าไปผู้ที่มีอิทธิพลที่อยู่ในแถวดัลลัสฟอร์ตเวิร์ธนอกจากที่ว่ามีความสำเร็จทางด้านธุรกิจทางด้านชีวิตส่วนตัวนางยังเป็นคนใจดีที่ช่วยเหลือสังคมเฮาบ่แม่นการที่ว่าเหือแหงเงินคำหรือวัตถุสิ่งอื่นก็จะมาช่วยเหลือคนลาวให้คนลาวอยู่แถวนี้ชีวิตดีขึ้นก็ขอบใจ Candi เฮาก็เริ่มเลยเนาะแนะนำตัวเองเนี่ย Please introduce yourself สบายดีน้อยชื่อนางเวียงคำพงศวัฒน์เนาะชื่ออเมริกาเนี่ยมันชื่อ Candi Pham Thank you for allowing us to interview you to let people are interested to want to know who is Candi, Alexis owner, Alexis Event Venue. What are you most proud of in your life right now? Oh, there's many things I'm very proud of. The things that I'm proud of is that be able to help people, especially those who are truly in need, and have the heart and the compassion to do so. Because there are so many that you would like to help, but I feel that the ability for me to see the difference and to really show our community, doesn't matter what nationality, that's what makes me proud that I can help someone. For instance, we have several business. One of our other company we do is called PBR Manufacturing. It's a second chance company. We give opportunity for those who, need a job, whether their background, history, pretty much background friendly. We don't judge them based on their past. Their history begins with us. By doing that, it makes me proud because some of those we turn their life around and they're able to, give back to community as well. นางได้บอกว่าสิ่งที่ภูมิใจที่สุดก็คือที่ว่ามีโอกาสได้ช่วยชีวิตของคนให้มีโอกาสครั้งที่2บริษัทของนางได้ตั้งมา20กว่าปีเนาะ20ปีแล้วปีนี้ชื่อว่า PBR จะเป็นแบบที่ว่าบ่คือบริษัทอื่นที่ว่าผู้ใดมีปัญหาทางด้านสังคมCandi จะบ่ได้แบบที่ว่าตำหนิว่าเขาเจ้าเป็นไผมาแต่ไสจะได้ให้โอกาสคนที่ว่าเข้ามาทำงานสร้างตัวเองที่มีโอกาสใหม่อันนี้เป็นข้อที่ว่า Candi ภูมิใจที่สุดในชีวิตเนาะแล้วคำถามคำตอบนี่จะเป็นแบบที่ว่า random question เขาจะบ่มีการจัดรายระเบียบว่าเป็นแบบใดจะคำถามต่อไปแบบตามธรรมดาคือเราลงกันเพื่อว่าจะได้รู้ชีวิตของ Candi ดีขึ้นกว่านี้เนาะWhat are some of your hobbies and your interests? Oh, my hobbies is, of course, you said, in the spare time, if I have any. True hobbies, I love shopping. Just like any woman you would do. I love shopping, and I love, spending time with my niece and nephew. Because back then, when we have no children, we would take our niece and nephew and just spoil them. That's things I enjoy the most in my spare time. Candi ได้บอกว่าสิ่งที่ Candi ทำเพื่อที่เป็นความม่วนซื่น
จะเป็นเรื่องมาผู้หญิงเนาะบ่มักช้อปปิ้งถ้าว่าผู้ใดบ่มักช้อปปิ้งนี่คือสิเป็นเขาเจ้าเอิ้นว่าหยังภาษาลาวเป็นปอบเป็นปอบนะ เป็นผีปอบ เนาะผู้หญิงค่ะบ่มักอาจจะเป็นผีปอบที่อันที่2ก็คือว่าใช้เวลากับลูกหลานเมื่อก่อนแคนดี้มีครอบครัวแล้วยังบ่ทันมีลูกหลานจะใช้เวลานั้นกับครอบครัวลูกหลานแล้วพาเขาเจ้าเล่นเที่ยวแล้วก็ให้ความสุขของลูกหลานอันนั้นจะเป็นความสุขของแคนดี้สิ่งที่แคนดี้ทำเนาะWhat do you hope to receive? What do you hope to receive in return with your charity? I support a lot of charity. I think doing charity is very important. When I do charity, our family and I, we don't expect anything back in return. Because when you actually give, you actually help others. You just give to them and then hoping that they'll do the right thing, what their missions are to do. We don't question what they're going to do with their money. The same way when you go to the church, to the temple, you donate the money to the temple. You don't go ask the monk where, this itemized payments going through. We all know every business facility has electricity bill, water bill, overhead costs. So with my intention, if I help a lot of charity, it's the same method. As long as I support one that's really truly give back out to the community. There's several that reach out to us, and there's several that we help as well. มักซอยเหลือเดียวทุกคนที่ว่า doesn't matter มันพวกอาวุโสวอ and สมาคมคาทอลิกวอนี่เกี่ยวย้อนอย่างได้ว่าให้สมาคมมันคิดว่าเฮาซอยผู้อื่นที่ต้องการซอยเหลือที่สุด แคนดี้บอกว่าการช่วยเหลือจะบ่มีความหวังที่ว่าต้องการกลับคืนมาเมื่อช่วยเหลือไปแล้วก็สุดแล้วที่สถาบันแต่ละบอนที่ว่าเขาเจ้าจะเอาความช่วยเหลือจากแคนดี้ไปเฮ็ดเพื่อหยังเพราะว่าทุกคนรู้จักว่าคือเฮาทำธุรกิจมันก็มีการใช้จ่ายแต่ละบอนก็มีการใช้จ่ายแคนดี้จะบ่ได้ไปถามว่าได้ไปแล้วไปเฮ็ดหยังไปเพื่อหยังเป็นความสุขที่ว่าเฮาได้ช่วยไปเท่านั้นจะบ่มีความหวังอันอื่นที่ว่าจะกลับคืนมาเนาะอันนี้เป็นของที่ว่า Candi จะช่วย What you choose as an organization when you choose an organization to support what's important to you The most important thing is that they do as the mission stated they give back to the community we don't want to organize it just to organize it and then let's say we have gathered some community to come help and hold on to the funds but then not truly give out to what the mission would say. For instance, if they're out there to feed the homeless, then that funds that we get people to come donate, that fund should be going towards help the homeless. So I believe that, and to me, that the charity should follow the mission, and it's very important that they abide by the bylaws that they have. การที่ว่า Candi จะช่วยก็ต้องเบิ่งว่าก็มีหลายองค์การสมาคมที่ติดต่อมาแค่นี้จะเลือกว่าการช่วยนี่ถ้าท่านว่าท่านจะช่วยและเอาไปช่วยสิ่งใดท่านก็ต้องทำสิ่งนั้นคือสมมุติว่าของคนที่ว่าให้อาศัยบอนอยู่เนาะว่าจะเอาเงินหรือว่าเอาสิ่งที่ว่าช่วยไปแล้วก็ต้องเอาไปให้คนที่ว่าบ่มีบอนอยู่เอาน้ำเอาเข้าให้เขาเจ้ากินบ่ก็ต้องเอาไปทำแท้บ่แม่นได้ไปแล้วจะไปเก็บไปอันนั้นอันก็ต้องเบิ่งกันสิ่งที่แคนดี้จะช่วยก็ต้องเป็นไปตามที่ว่าทานว่าทานจะทำหยังเนาะตัวนี้ก็เป็นของสำคัญ How was your experience we talk about the charity that when you donate time money meals I know that you do annual feed the homeless and you give the blankets to the homeless in the winter time how was your experience from that when you do those kinds of there's no it's very close to my heart there's no definition that can really explain when you do it you have this feeling like oh you're really helping the people in need for instance we did the feed the homeless we were also orphanage refugee yourself then you realize when you give back to these people God bless you it's for you to bless them back อันนี้ก็เป็นความรู้สึกที่ว่า
Candi เอามาใส่จิตใจใกล้กับหัวใจเลยเพราะว่า Candi ก็เป็นลูกของอพยพมาเนาะที่ว่าได้รับความช่วยเหลือมาแล้วเมื่อ Candi ว่าจะไปช่วยมันบ่มีความรู้สึกอันอื่นใดที่ว่าเขาจะบรรยายได้เมื่อเขาช่วยคนก็เป็นความรู้สึกที่ว่าใกล้กับตัวใกล้กับความรู้สึกที่สุดokay. What inspired you to build Alexis? My background is I did nursing for 15 years. So I've done nursing. I still hold my nursing license. It's always been my passion to design. I have talked about it even when I built when we started out PBR back in 2004. Even during this time, I was running the company and working nursing, 12-hour shift and running PBR at the same time, an average 18 to 20 hours. But in the back of my mind, I always loved designing to get that inspiration from a client and then to build it, to make their inspiration come true. When I think about Alexis Event Venue, I wanted a community because we do a lot of party, a lot of gathering, and a lot of the Laos community do a lot of samakom, event. And I feel like we need an event where it's flexible, where it's versatile. You can, we bring your own beverage. You can bring your own food in because it's hard to go to a venue if you can't have your own culture food. And that's the reason most of our clientele always appreciate because we're an open vendor and we're BYOB. And then มีโอกาสที่ว่าให้มีประชุม a place where the Laos could come in, the organization or the Vietnamese could come in and say, I need a space for a charity meeting. But instead of them renting a place, if we have a space during the daytime or event that we don't host, we can use that time to, voluntarily to let them use the place. It's a true community place. Yes. ท่านอาจจะบ่ฮู้จักเนาะบางคนอาจจะบ่ฮู้จัก Candi เป็นนางพยาบาล practitioner ที่รัฐเท็กซัสเมื่อก่อน Candi ได้เปิดบริษัทขึ้นมาแล้วก็ยังทำงาน12ชั่วโมงนางพยาบาลนะ Candi มักจะตกแต่งจะมีไอเดียตกแต่งขึ้นมาแล้วก็อยากจะสร้างสถานที่ที่ว่าเป็นของทุกคนมาใช้ได้ทุกเมื่อยามเพราะว่าสมาคมคนลาวเฮาหรือว่าสมาคมคนเวียดนามสมาคมใดก็มีที่ว่าเขาเจ้าต้องการสถานที่จะมาทำงานทุกประเภทเนาะอยู่ในสังคมของHispanic ก็เป็นเมื่อนางสาวขึ้นอายุ16ปีมาแล้วเขาเจ้าก็จะมาเฉลิมฉลองอันนั่นเป็นงานใหญ่ซ้ำกับดอกและใหญ่กว่าดอกบางครั้งนะสังคมที่ว่าเบอร์ดี้บ่หรือว่าไม่อย่างไรอันหลายอย่างแค่นี้คิดว่าอยากจะสร้างนี่อยากจะให้คนมาใส่บ่นี่จะบ่จำกัดจะเอาเหล้าเอาเบียร์มาเองจะเอาอาหารมาเองเพราะว่าจะไปสร้างสถานที่อื่นจะยากบางเทื่อเขาเจ้าคมเหงให้เฮาเอาอาหารเขาเจ้าซื้อเหล้าซื้อเบียร์นำเขาเจ้าอันนี้นี่เปิดกว้างเลยให้ใส่ได้ทุกอย่างแบบเอามาเองเอาอาหารเองหรือว่าอยากจะมีเคเตอร์อยากจะต้องการอย่างแค่นี้จะเปิดโอกาสให้ได้ทุกอย่างเนาะอันนี้ก็เป็นว่าสถานที่ของสังคมที่แท้จริงอยู่นี่เนาะวันนี้คำถามต่อไป What is your superpower? Honestly, I would say my superpower is God. I am without him, I don't think I would be where I am today. Because through tough times, people always see you in your success time. Honestly, there are days that I'm here 36 hours, straight 2 days when we have an event. Sometimes I even sleep here. Sometimes my kids don't even know I'm home or not. But because that is your passions and you want to help your client. But to me, because of God, I am where I am today. Because he guides me and leads me where I want to be. Whatever I have come to a situation, a tough situation, I always pray to him. Even my daily prayer, I ask him to me, to having him as your superpower to guide me, to lead me where, to help my clients, my family, my career life. ท่านใดอาจจะบ่ฮู้เนาะ Candi เป็นคนที่ว่านับถือศาสนาเห็น Candi ไปงานเลี้ยงบ่ไปหยังแต่ว่าชีวิตส่วนตัวแล้ว
Candi จะมีความใกล้ชิดกับพระผู้เป็นเจ้าเนาะ Candi จะภาวนาหาทุกวันอันนั้นแม่น Candi รู้สึกว่าที่ว่าให้ความให้ความช่วยเหลือเมื่อ Candi ต้องการความช่วยเหลือ super power หรือว่าที่ว่ามหาอำนาจที่ใหญ่นะ Candi จะเอามหาอำนาจที่ใหญ่นี้ให้พระผู้เป็นเจ้าLet's talk about family. What is your family vacation spot? Your favorite and why? Oh, I would say we tour a lot. The two most things to me is important would be the having a beach vacation. Because the kids, they don't like sightseeing or anything like that. Having a beach vacation is so you can just relax and let go of all the things. And when I do travel, I usually don't bring my laptops with me. I don't bring any of the stuff with me. So we just take our children to the beach vacation. Our second most is Southeast Asia. I took our children back to our homeland so they can see what it's like. Later on, I will show you the artwork in the lobby that nobody knows. I took back the materials to create a modern art here in the venue. So going back to our homeland so the children don't forget the root. So going back to Vietnam, we spent almost 4 or 5 weeks there. Same thing in Laos, so that way they know what it's like to live in Laos. We went to go to the rural area, up in a place where people wouldn't even risk going, up in the mountains. We would have our kids walk the trail just like everybody else. And sometimes I put them at danger, but at the same time, I want them to realize what life is like in Laos. Not everything is here, that you appreciate what you have 10 times more. That's to me is very meaningful to our children. So go see other country and to make you realize that how fortunate you are. That's explain why I see a lot of beach vacation. Candi have gone all over the world with her children. And I would see her beach vacation almost every week. As hard as she works, she play on the วันที่ว่า Candi กับครอบครัวไปมากที่สุดแม่นไปทะเลเนาะเพราะว่าลูกๆหันมักทะเลไป Candi ไป vacation นี่ Candi จะบ่เอาคอมพิวเตอร์ไปนำจะเอาปะไว้ทุกอย่างแล้วก็ไปใช้เวลาที่ว่ากับครอบครัวอันนั้นเป็นวันที่ว่าไปใกล้ๆแถวนี้เนาะไปเกือบทุกอาทิตย์เลยแต่ว่าวันที่ว่าไปมักที่2ก็จะเป็นแถวทวีปเอเชียCandi จะพาลูกไปสามีของ Candi เป็นคนเวียดนาม Candi จะพาลูกกันไปลาวแล้วก็ไปเวียดนามไปแม่นแถวชนบทบ่ได้ไปในเมืองให้พวกลูกคันฮู้ว่าพ่อแม่มาจากไสให้ไปย่างถนนหนทางที่ว่าเขาเจ้าใหญ่ขึ้นมาให้ลูกคันฮู้ว่าชีวิตที่ว่าพ่อแม่เคยผ่านมานั้นเป็นจังไดอยากจะให้เขาเจ้าฮู้จักอย่างนึงกับCandi ว่าอาจจะบ่ปลอดภัยสำหรับลูกแต่ว่าบทเรียนนี่มันสำคัญเนาะก็เลยอยากจะให้พวกลูกๆรู้จักว่าเบื้องหลังของก่อนจะมาเป็นวันนี้นะพ่อแม่เขาเจ้ามาจากไสเป็นไผมาจากไสเนาะWhat is your childhood memory? What is it like? I would say, most people have a childhood memory, get to play and things like that. I would say from my Jamaica there in New Hope. They not cannot you เมืองลาวหั่นเคยอยู่ในเมตู้แดพ่อแม่กับแม่เพิ่นมีลูก12คนเด้12คนอันสาย8หญิง4ขน้อยเป็นผู้ที่10แล้วปานนี้อันนั้นก็มาอยู่เมืองลาวหั่นก็อยู่อายุ6ปีปันมาฮอดอเมริกาอยู่6ปีแต่ว่าบาง3ปี4ปีอยู่ในเมตู้เลี้ยงก็จื้ออยู่ว่ายามเมตู้เลี้ยงหั่นเพิ่นตื่นแต่เช้าเนาะ4:00 นลาวมักตื่น 3:00 น 4:00 นเพราะห้านเพิ่นเฮือนเพิ่นเฮ็ดเป็นตั้งเป็นห้านเลยเด้เพิ่นขายน้ำอ้อยบ่แล้วก็ขายอันก้อนน้ำตาลหั่นแล้วก็อันซิลอดก็จอบเพิ่นซื้ออยู่ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแล้วก็ไปสอบเพิ่นมีเลยอันไหนเพิ่นว่านี่ก็สมพอว่าแม่เพิ่นค่อยฝากมาอยู่ในเมตู้ว่าขน้อยนี่เว้าหลายโพดว่าสิว่าสอหลายโพดแล้วบัดนี้ก็
แอบในตู้เด็กก็ตื่นแต่เช้าเนี่ยจืนสิ้นรอดไว้ท่าขายอาหารหนทางซั่นน่ะแล้วบัดนี้ชื่อแต่ยามญี่ปุ่นเมืองลาวบ่ได้มาอเมริกาก็มาตกอยู่วอชิงตันดีซีแล้วอยู่เขตแมริแลนด์หั่นได้10 ปีก่อนย้ายมาเท็กซัส1985แล้วก็กลับคืนไปวอชิงตันดีซี1987แล้วก็จบไฮสคูลญี่ปุ่นเลยแล้วก็มาต่อ college อยู่เท็กซัสแต่ว่าได้ก็จื้อได้อยู่แต่ว่าแต่น้อยก็บ่ได้มีโอกาสที่ได้เล่นและเที่ยวเนี่ยเพราะว่ายังเหตุการณ์แต่น้อยแล้วก็อายุ13-14 ปีสมัยตะกี้ก็พ่อแม่ก็ต้องให้เฮ็ดซอยพ่อกับแม่ซั่นน่ะแล้วก็ไปโรงเรียนก็เพื่อว่าพ่อแม่ต้องการซอยเหลือจะสอนไปเรียนไปหมอแคนดี้เป็นลูกหนึ่งในจำนวน12เป็นผู้ที่10ครอบครัวมีผู้ชาย8ผู้หญิง4เนาะแล้วตอนยังน้อยหั่นได้ไปอยู่นำแม่ตู้หันค้าขายแคนดี้ก็จะไปเบิ่งแม่ตู้ทุกมื้อแหละว่าเฮ็ดเป็นหยังกันขายสินรอดบ่ขายน้ำอ้อยบ่เมื่อมาอยู่มาอเมริกาแคนดี้อายุก็ได้6 ขวบก็ไปอยู่วอชิงตันแล้วบัดนี้ลาจบไฮสคูลญี่ปุ่นแล้วมาอยู่เท็กซัสนี่มาผู้เดียวแม่นบ่โดยมาผู้เดียวมาเรียนอยู่คอลเลจมาเท็กซัสนี่หมายความว่าเก่งหลาย มาต่างรัฐมาเรียนอยู่ผู้เดียวก็ความรู้สึกว่าเป็นแม่ตู้เลี้ยงมา so in a way it's kind of explain why she have this tender heart a lot of people who were raised by grandma they have this soft side to them I'm not saying that people who were not raised by grandma don't have soft side but I can pretty much notice that who were brought by grandparents you have that loving side of you that is shared by a lot of people that I notice ผู้ใดที่ว่าถึงแม่ตู้เลี้ยงเนาะก็จะมีแบบนิสัยแบบที่ว่าอ่อนโยนเป็นตาน่ารักก็เห็นได้ว่าแคนดี้นี่กับแม่ตู้ก็ได้เลี้ยงว่าหลายพูดแม่ก็เลยลักไล่ให้ส่งไปอยู่นำแม่ตู้ Who was your first celebrity crush? Oh, I don't I would say Brad Pitt. Okay. Why was that? He's just a handsome guy. Okay. What was your first dream job and was it still your dream job? Before I wanted to become a pediatrician because I love children. I love children because they are so innocent. They need guidance. They need, at that age of learning and their cognitive level, you wanted to teach them as much as you can so they have a good role model when they grow up. So my goal was to become a pediatrician when I joined Northside High School. They have a magnet program for medical field. And then at the time, we are as a refugee, you come to the United States, you have a family of 12. I was one of them that I had pressure to take care of my parents. I have to take care of my families. I figure nursing would be the quickest field, 4 years versus 10 to 12 years and as a pediatrician. So I decided to go into nursing and then help our community. Candi ความหวังว่าอยากจะเป็นหมอของเด็กแผนกปลายเด็กเนาะแต่ว่าเมื่อเป็นลูกอพยพก็รู้สึกว่าในรุ่นของแคนดี้หรือว่ารุ่นแก่ของแคนดี้มีความรู้สึกหลายๆที่ว่าอพยพมาอยู่ต่างประเทศจะต้องหาอาชีพเลี้ยงครอบครัวอันนี้แม่นความจริงหลายๆคนจะรู้จักว่าบางคนหั่นก็จะต้องได้เอาผัวเพื่อว่าจะมีครอบครัวแล้วก็เลี้ยงพ่อแม่ก็จะบ่ได้เรียนเนาะแคนดี้อยากจะเป็นหมอของแผนกฝ่ายเด็กเพราะว่าเด็กหั่นเป็นแบบคือว่าเขาเจ้ามีความไร้เดียงสาต้องการให้ที่ว่าคนเฮาช่วยเหลือให้ไปแนวทางที่ถูกต้องอันนั้นเป็นความหวังของแคนดี้แต่จำเป็นก็ต้องได้มาเรียนเป็นนางพยาบาลเพราะว่าเรียนนางพยาบาลมีแต่4ปีเรียนจบก็ได้ออกมาทำการทำงานเลี้ยงครอบครัวที่ว่าพ่อแม่อ้ายน้องช่วยเหลือกันเด้หลายคนช่วยเหลือกันเพราะว่าอพยพมาอยู่ใหม่
จะบ่ได้เงินหลายแล้วเฮาจะมีการใช้จ่ายหลายโดยเฉพาะแม่นครอบครัวใหญ่ก็จะต้องมีการใช้จ่ายสูงถ้าว่าไปเรียนเป็นหมอก็จะเป็น10ปีอย่างต่ำ10หรือ12ปีเพราะฉะนั้นก็บ่ได้เป็นหมอเนาะอันนั้นเป็นความหวังเป็นงานที่ว่าแคนดี้อยากจะเรียนอยากจะทำHave you ever had a life-changing moment? I don't mean everybody's go through life changes in your life. I would say you have your ups and downs and so forth. But my life changing is when I realized a career change. You know, I was running nursing, doing 12 hours. And you know, nurses we do 12 hours a day, 4 days a week, sometimes 3 to 4, sometimes 7 days a week if there's a shortage. And was running PBR full time as well. Life changing for me was when a lot of people were coming to me said I need help, my children needs job, or my parents need work, they don't speak English, or my dad doesn't speak but only Vietnamese, and then my mom only speak Laos. So I realized that, you know, the women were blessed. And the more I pray to support to help them, and then the more the Lord bless us with several contracts. At that time was life changing for me because I was doing nursing 12 hours and running the company 10 hours. So I barely sleep 2-3 hours a day. Again, I'm used to that. I'm always a natural hyper person. But life change for me is when 2005, my father at the time passed away. In the same time, I realized I was working 20 hours to 22 hours a day. It's only 24 hours in a day. Then I realized that I need to make a commitment. Who am I? You can't turn back time. What am I chasing? Am I chasing money for the, you know, to have the people to work, to have a job for them? Or I need to take care of my health as well? Because then I realized when my father passed away, I didn't have no time with my children. They were young at that moment. They were only 3 and 5. Then I realized time you cannot ever take back. So that's when I decided to quit nursing. So it is a big life changing for me. I quit nursing, but at the same time, I was focusing on PBR so we can create more work and then I can focus on the client and on the employee because we jumped from 10 employee to 80 employee in 1 week to 200, you know, within 6 weeks. That's the time back in 2005 to 2007 when our company was just growing pain. And at the same time, I lost my father and then realized that was a wake-up call for me to focus on my family and one job only. But I still keep my nursing license as of today, still continue my continued education, you know, for that. การเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ของแคนดี้ก็เมื่อปี 2005 เนาะเมื่อพ่อได้เสียชีวิตแคนดี้ก็เลยมาเบิ่งชีวิตของตัวเองว่าเฮาจะแล่นไป24ชั่วโมงบ่ได้มื้อนึงทำงาน20ชั่วโมงมื้อนึงมีแต่24ชั่วโมงเท่านั้นครอบครัวก็พยายามช่วยเหลือคนอื่นบริษัท PBR ก็ต้องแล่นเป็นนางพยาบาล12-13 ชั่วโมง12ชั่วโมงหันเหตุการณ์อยู่แล้วแต่ว่าตื่นมาเตรียมจะไปขับรถไปเมื่อออกมาบางครั้งก็ออกมาค่ำบางครั้งรถติดมันบ่ได้เป็น12ชั่วโมงมันเข้าเป็น16ชั่วโมงการทำงานบางครั้ง3 มื้อ 4 มื้อ 5 มื้อ 7 มื้อก็มีเป็นนางพยาบาลลูกก็ยังอ่อน3 ปี 5 ปีแล้วจะสวยเมื่อพอเสียชีวิตแล้วก็เลยมาเบิ่งว่าชีวิตเฮานี่อยากจะเฮ็ดหยังอยากจะทำหยังพยายามช่วยเหลือคนอื่นครอบครัวอื่นก็มาให้ว่าช่วยเหลือได้ปากภาษาบ่เป็นเว้าภาษาบ่เป็น2005ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของแคนดี้จาก8คนเนาะพนักงานออกมาเป็นสาวออกมาเป็น8200คนปี2005ก็เลยมาสร้างว่าเฮาจะทำเฮ็ดหยังเบิ่งชีวิตของเฮาทำเพื่อหยังอันนั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งยิ่งใหญ่เนาะเฮาทุกคนเมื่อมีคนที่มาเสียชีวิตใกล้ชิดเฮาก็จะอยู่ในระยะนั้นว่าเบิ่งว่าโอ้มีจุดนี้แล้วเฮาทำหยังเฮาทำเพื่อไผอันนั้นเป็นการเริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ของแคนดี้
Who was your role model growing up? Oh, my role model was always my father. He works hard, even though their English was very limited. He was hardworking at the same time. He taught me to be patient because when I was young, I used to take him every time to go translate at the doctor's office. I would go translate, but I also learned his streetwise as well too. My father isคนไทยสำเนือ I remember he used to work at Cook Children's Hospital. I was a student at TCU, nursing student, and my dad told me, he goes, today I didn't get it. I almost got a ticket. I go, what kind of ticket, Dad? He said, I had a speeding ticket, but I had my medical uniform on, and then the cops escorted me back to Cook Children's Hospital. I said, Dad, that's a housekeeping uniform. He goes, but don't worry. They said, I told him I work at Cook Children's Hospital, so that's how I got away with free ticket. Then I look back and say, okay, yes, your father, they teach you to work hard, study hard, never be afraid of failure. He tells me that every time you come over here, I'm not going to teach you anything. You have your eyes and your ears, you learn on your own. But the only thing I can say is just work hard, study hard, don't be afraid of anything. So I was never, afraid of failures. Since then I realized failure is actually a lesson. So it actually proves you to come to who you are today. But his slickness also teach me, it's like, hey, in life, you got to be streetwise. You help people, you go through life. And, I think that's where I learned to speak multiple language is because it's my, always curiosity, see what people talk about. And in fact, I speak more Vietnamese than I speak Laos. Yeah. Oh, we didn't know that. Yeah. Candi is full-blooded Laos. Yes. ผู้ใดว่ามีอิทธิพลหรือว่าเป็นแบบอย่างของ Candi บอกว่าพ่อหันเป็นผู้ที่ว่ามีอิทธิพลที่ว่าเป็นแบบอย่างให้ Candi พ่อมาเฮ็ดเวียกอยู่ห้องหมอของเด็กน้อยเนาะ Cook Children อยู่ฟอร์ตเวิร์ธนี่จะเป็นบ่อนที่ว่าถ้าลูกหลานผู้ใดยังบ่ถึงเกษียณอายุ18ปีเมื่อต้องการความช่วยเหลือทั้งด้านแพทย์ก็จะไป Cook Children Hospital Candi เล่าสู่ฟังว่าตอนนั้น Candi เป็นนักเรียนอยู่ TCU กับ Texas Christian University อยู่ฟอร์ตเวิร์ธนี่ล่ะเรียนนั่นเป็นนางพยาบาลพอหันบอกว่าโอ้มื้อนี้ข่อยบ่ได้จิตเก็บใจเจ้าฮู้บ่ข่อยมีบัตรของที่ทำงานหั่นนะแล้วอยู่ในหน้าเอิกติดไว้อยู่เสื้อตำรวจก็เลยพาไปห้องหมอไปส่งห้องหมอ Cook Children Hospital Candi ว่าพ่ออันนั้นเป็นแบบที่ว่าพนักงานนะบัตรพนักงานhousekeeping ซื่อๆแบบการที่ว่าไปแบบทำความสะอาดอยู่ห้องหมอหั่นนะพ่อก็บอกว่าบ่นั่นบ่มีการมีที่ว่าจะแตกต่างหยังกันเจ้าอยากเฮ็ดหยังจะต้องเฮ็ดนะคะCandi จริงค่อยว่าเรียนแบบที่ว่าพ่อสั่งสอนมาจะเป็นผู้ทำจะเป็นผู้ไปจะเป็นผู้เฮ็ดที่ว่ามีความอยากรู้อยากเห็น Candi จริงค่อยปากได้หลายภาษาที่ว่าเกิดมาเป็นคนลาวที่ว่า 100% ยังปากภาษาเวียดได้ดีกว่าภาษาลาวอีกซ้ำเนาะWhat do you feel was or is the most challenging in life? The hardest thing for me, I would say, is be able to have time to help as many people I would like to help. Because I'm always focusing, if you walk the shoes that we hear at the venue and running the company, you run your company, but at the same time, you still have your family, you still have your children, your brothers, your sister, to take care of, to help. Because most of our business, my other business company is giving, most of the job is all brother, sister that works with me, sister-in-law, nieces and nephew, and then the majority of that, let's just say we have 125 employees at PBR. Out of that, 10-25% is family. The rest is, others. But I always remind them the hardest part is that once you clock in, we are no brother and sisters.
We have to be professional and treat everybody by the law and by the book. And there was, at first it was hard, but then I have to stick my ground as we're just like everybody else. There's no privilege, there's no favoritism. Everybody's all an employee or everybody's all family, but it's employee. So that's how we started. And that's how I believe we're successful. It's because of that reason. I have my son, the oldest son is running my other company for me. And I know it's at a young age, but he's been doing it since he graduated from college. He took over for the past 3 years since I've been trying to build this building. But running the company, taking care of your family, and then trying to help others. Because in my spare time, we have people come to the venue and บอกว่าโอ้นางคำมีหนังสือหมอมาแปลภาษาให้พ่อได้บ่ว่าพาพ่อไปขออันฟู้ดสแตมป์ได้บ่พาไปแปลภาษาหนังสือมันบ่เข้าใจจังซี่จังซั่นก็ต้องได้ซอยเหลือพระเจ้าเพราะว่าคาสิบอกพระเจ้าว่าโอ้ขน้อยบ่มีเวลาแล้วก็คิดว่าคันก็จะมาหาปานนั้นก็ต้องมีก็ต้องคิดว่ามีทางออกแล้วสินะThat's my challenge that not enough of me to help. อุปสรรคที่ใหญ่ก็คือว่ามีคนผู้เดียว อยากจะช่วยเหลืออยากจะเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างก็คือการว่าเป็นเจ้าของ Alexis กับที่ว่าให้ครอบครัวช่วยเหลือเนาะกับมีการช่วยเหลือครอบครัวเหมือนกันพนักงานอยู่ที่บริษัท13% ก็จะเป็นครอบครัวอายเอื้อยสะใภ้บ่ลูกหลานหั่นนะก็ต้องให้กับเจ้าฮู้ว่าที่ว่าหลังจากตีกับเข้าแปลว่าเข้างานเมื่อใดเฮาจะบ่มีความบอกว่าเจ้าเป็นลูกเป็นหลานจะลิ้นเส้นลิ้นสายทุกคนจะเทียบเท่ากันกับพนักงานคนอื่นนะบ่แม่นว่าเจ้าเป็นพี่น้องของที่ว่าเจ้าของบริษัทเจ้าจะบ่ให้เกียรติหรือว่าคนอื่นจะบ่เฮ็ดงานเท่าเทียมกับคนอื่นสิ่งนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าให้ครอบครัวของแคนดี้ประสบสู่ความสำเร็จก็ย้อนว่านับถือสิ่งเหล่านี้จะบ่เล่นเส้นสายกับครอบครัวแล้วอีกอันนึงเมื่อคนมาหาถึงว่าแคนดี้จะเป็นผู้ที่ว่ามีความสำเร็จมีการงานที่ว่า BC เนาะบางคนก็ยังเอาหนังสือมาให้อ่านมาให้แปลให้ไปพาไปสัมภาษณ์เรื่องกินเงินที่ว่าช่วยเหลือสงเคราะห์ของอเมริกาก็จะเอิ้นว่า food stamp แคนดี้คิดว่าถ้าว่าเพิ่นตั้งใจมาหาเฮาฮอดที่สถานที่แล้วเฮาก็ต้องพาเพิ่นเฮ็ดหมายความว่าเพิ่นก็หมดวิสัยแล้วบ่มีทางไปแล้วจึงค่อยมาหาถึงว่าจะ BC เท่าใดก็ต้องให้เวลาของเพิ่นอุปสรรคใหญ่ก็คือว่าบ่มีเวลาพออยากจะสวยแต่ว่าบ่มีเวลาพอที่ว่าอยากจะเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างช่วยเหลือสังคมแต่ก็มีบริษัทมีธุรกิจจะต้องเป็นผู้ดำเนินต่อไปค่ะ What rating would you give your current job on a scale of 1 to 10? Oh, I do wear all hats in this business, not just here, the family and PBR. I could never rate myself higher because I always feel like there's always room to improve. On scale right now, I would feel like I'm halfway between a 5 and 6 out of 10 because there's always room to improve. What can I do to change, to help my employee? What can I do to improve the communities? When I open the venue, I never compare. We even have opportunity to look at other venue, what they do, or every venue to me is unique. And mine is unique is because we cater specifically to the people. We know that once BYOB, once a open vendors, but you don't want to impose on anybody like you mentioned earlier. Their culture, we do a lot of Nepal clients, Indian and Jamaican. By having this venue, I learned so many culture. There are more opportunity. That's the reason why I rate myself as a 5 or 6 out of 10 because I want to find where I can improve. And if any culture I have to do any decoration, I have to study. I have to learn on YouTube. I will go do research. That's behind the scene. So I want to make sure I please my customer
my client, at the same time, understand where the backgrounds are. So behind the scenes, a lot of people don't know. We don't just design, come up with it. We have to make sure we respect the culture and understand what the traditions are and so forth too. That's the reason why I made it halfway. She's very humble. Okay. Candi is very successful. อันนี้ก็เป็นบุคลิกของ Candi ที่เป็นคนนอกตัวเนาะว่าธุรกิจของ Candi ทุกวันนี้ว่าจะให้คะแนนตัวเองแบบใดคะแนนบอกว่า Candi บอกว่า5หรือ6เท่านั้นเพราะว่าสังคมหรือว่าวัฒนธรรมของแต่ละประเทศนะมันจะแตกต่างกันบ่แม่นจะมีแต่คนลาวมาฮิสแปนิกหรือว่าคนมาจากอินเดียนะพอแอฟริกา Candi ก็จะต้องไปเรียนรู้เมื่อเปิด Alexis ขึ้นมาจะบ่ได้มีโอกาสให้ไปเบิ่งว่าบ่อนอื่นนะเขาจะมี Event Venue ที่ว่าให้ห้องที่คนเซาทำงานพารีแบบนี้นี่นะจะบ่ได้มีโอกาสไปเบิ่งซ้ำว่าเขาเจ้าเฮ็ดมีหยังแบบใดมีแต่เวลาไปคุ้มคั่วก่อนที่ว่าจะเฮ็ดได้งานแต่ละครั้งที่เฮาจะสมมุติว่าจะเฮ็ดงานดัดอันแปลงหรือว่าสถานที่ให้อินเดียบ่หรือว่าคนจากนครบ่คนจากแอฟริกาเฮาก็จะต้องไปเรียนรู้เรื่องของที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดแบบใดนะอันนี้แบบที่ว่าคันสิเว้า Candi have gone above and beyond บ่แม่นเขาเจ้ามาเซาสถานที่ซื่อๆเจ้าอยากเฮ็ดจังได๋โอเคข่อยเฮ็ดให้ Candi ก็ต้องไปเรียนรู้กับ Candi เป็นคนที่ว่าอันน้อมตัวหลายกับแบบ very humble in this aspect. Okay. Who was you the last person on your phone? Who were you on the phone with? I would say last one would be, of course, it's always my staff. Our staff, because we constantly keep our group texts. We have our venue is always usually by appointment for tour, but sometimes we have a walk-in. My last conversation actually was with my staff, and they were asking me, say, hey, we have a client that would like to book, but we already booked already. And then what can we do in that situation? And they, I tell them honestly, I'm sorry, we have somebody booked already because they had planned in advance, they have booked them. We cannot bump anybody or request a client to move based on that person, request. But that was my last conversation. Just planning, everyday life we do. We constantly, our event is, scheduled out every week. So while we have this week situated, now we're on the next week thinking, do I need to order fresh flowers? What we're missing? Do I need to get the curtains, the draperies? And oh no, the Lao Legends coming up. Do we have the safety pins, bobby pins, the mint can, all the little details that, we have a team to work with. ผู้ที่สุดท้ายที่ Candi ลงนำก็ตามธรรมดาแล้วเนาะจะเป็นคนงานของ Candi ว่าเฮาจะมีก็มีกลุ่มอันก็จะรวมกันจะมีวิธีทำอย่างใดหรือว่าลูกค้าโทรมาอยากจะจองวันนี้จะทำงานของเขาเจ้าแต่ว่ามีคนจองเรียบร้อยแล้วเขาจะเฮ็ดจังได๋กันก็คือ Lao Legends นี่แหละจะมาวันที่26นี่เนาะว่าเฮาจะประดับแบบใดต้อนรับเขาเจ้าหั่นน่ะอันนี้เป็นผู้สุดท้ายอยู่ในโพนของ Candi. What is your employment title? I would say if they have a word in Laos, I don't know, but in US, I would say a jack of all trades. I mean, sometimes you'd be surprised. You see me in my clothing, tennis shoes. You wouldn't recognize me because I have people come in and pay for application. I have some people come in. They said, may I see the owner? They wouldn't even recognize because I'm mopping. I do everything. I want people to understand that the owner is not here to wear suits and high heel walk around the venue. We are actually getting on our hands and feet. We're involved. I'm highly involved in the designing. I'm highly involved in everything. I'm very particular about cleanliness in the venue because having a nursing background, as you can stand, everything's all about cleanliness because I always want my building to be customer ready, just like your home for Milestones, the Noina.
house should always be clean จะได้แขกมาเสมอ I said mom it's 10 o'clock at night who's going to come at night but she always teaches us to have everything neat and clean and organized the same way I things your parents tell you all the time because of one ear to the other ear but then as you get older you do it exactly what they're telling you to do so same here at the venue I make sure that it's neat and clean it's organized and ของสะอาด I want my bathroom if people haven't seen the venue then I always ask what can I improve is there anything I'm missing because I realize I try to go down to this detail like safety pin bobby pin people are like why would you need that well people come that and then mouthwash mint things that little details that I feel people don't think about it until they realize oh I don't have any Candi หน้าที่เวียกงานของ Candi ความจริงแล้วก็เป็นโอนเนอร์ของ Alexis กับ PBR ที่ว่าให้พนักงานอยู่ PBR เป็นลูกชายมอบให้ลูกชายที่ว่าเรียนจบ college ลูกชายก็เป็นผู้แลนแทนพ่อแม่ก็แลนมาได้3ปีแล้วเนาะแล้ว Candi ก็มาอยู่นี่เพราะว่าสถานที่ Alexis นี่ก็ต้องการเบิ่งแยกหลายคือคนเข้ามาบางครั้งเขาก็บ่รู้ว่า Candi เป็นไผก็มาถามว่าอยากจะเว้านำเจ้าของที่นี่เนาะ Candi บางครั้งก็ไปช่วยพนักงานไปมอบฟลอร์บ่ก็เพื่อว่าทุกสิ่งอย่างจะพร้อมต้อนรับแขกตลอดไปอันนี้ก็เห็นอยู่ในห้องน้ำของสตรีมีน้ำบ้วนปากน้ำล้างปากมีเซฟตี้แพนเพราะว่าคนลาวเข้ามาหรือว่าคนอื่นมาที่ว่าเฮามีข่าวเบียงเนาะก็ต้องการว่านั่นก็เห็นว่ามีความจริงแท้ก็ยังบ่ได้มีโอกาสบอก Candi ว่าลาวหั่นน่ะทุกสิ่งอย่างแต่ละอันเราจะบ่ให้พลาดสายตาของเราเลยถ้าท่านใดมาก็อาจจะเห็นเนาะอันนี้เป็นอันนี้แหละจริงเพราะว่าคนที่ว่ามีความรับผิดชอบสูงที่ว่าเขาเจ้าจริงค่อยมีความที่ว่าสำเร็จสูงSo I don't think this is a question I'm just going to throw in there. What is one thing you would like to change about yourself right now? I think she's already there, but it is a random question. There's nothing I would want to change because if I have to change, I would not be where I am today. Because if you've changed, let's say in your past, something bad happened or something good happened, if you wanted to change that, then you wouldn't prepare you to where you are today. So if I have to change, I wouldn't change a bit. I went through what's it like to be poor. I know what's it like to struggle. เนี่ยเป็นประโยคมามีการรู้สึกไปเลยเคยย้ำ it made me realize when I go translate ตะกี้อยู่18ปีมาเรียน UTA ก่อน2ปีก่อนจะ transfer ไป TCU เว้าภาษาลาวก็ยังบ่เป็นหาสิเรียนได้เว้ามันอยู่18ปี19ปีเพราะว่าพ่อกับแม่ว่ามีหมู่หลายว่านางคำหมู่พรต้องการให้แปลภาษาพาก็จะไปขอเงินพวกsocial security there พาไปขอ Medicare there แล้วพาไปหาหมอthere แล้วก็ขน้อยสิเว้าภาษาลาววิธีใดเพราะว่าแปลภาษาก็เป็นทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็จะสอนให้เลยนะแต่ว่ามีความจื้ออยู่ที่ว่ามีผู้อื่นเจ้าให้There's a lot of funny stories that I had that they want me to translate. I spoke in Laos, and there a lot of them was like I had to figure out how to say, sperm count or how to do collect this and that. I couldn't say anything like that, but I didn't know how to say it. But I said it in a funny way instead, so that they kind of got the message. But through your life, I think I wouldn't change it because my past shaped me to who I am today.ถ้าว่าอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบใดสำหรับตัวเอง Candi ว่าคือสิบ่เพราะว่าการผ่านมาของชีวิตเฮาเป็นอยู่ปัจจุบันนี้ก็ย้อนว่าสิ่งที่เฮาผ่านมาคือเมื่อยามน้อยปากภาษาบ่เป็นแต่ว่ามีเพื่อนของพ่อแม่ให้ไปช่วยแปลภาษาก็บ่ฮู้จักแบบที่จะบอกจังได๋ก็เรียนนำเขาเจ้าไปเลยบางอันก็บ่ฮู้จักเว้าสิ่งที่ว่าหมอภาษาหมอกับภาษาลาวเฮาบางครั้งก็อาจจะบ่มีซ้ํไปเนาะก็เรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้นมาจึงค่อยเป็นปัจจุบันนี้
อันนี้แคนดี้บอกว่าบ่ต้องการเปลี่ยนหยังอดีตของเฮาจะช่วยให้เฮาเป็นอยู่ปัจจุบันนี้ What would you hope to see yourself in 60, 70? What would you like to see yourself? Oh, that's around the corner. Okay, well, in 10 years from now, I would say 9, 10 years from now, I'm 60. What I like to see is allow community, our Asian community, come together. Even the Alexis venue, I was asked to open another state, another town. And that has crossed my mind to do a franchise, to go out there. But the reason only why I would do it only is because to create job. Not so much because you have to be involved in a venue and life of the business of the venue owner is not your 9-to-5 job. If you're not the type of person you're thinking you're working, you're going to clock in 8 hours and clock out, this is not it. I tell people all the time when they come and apply, we are a service industry. If a guest wants to book Friday, Saturday, Sunday, we have to cater to the guest. In addition to that, you're Monday through Thursday, you're prepping, you're processing, you're ordering, you're planning. So, this is the background. Let people understand that there's a lot of steps behind. Candy มีคนมาถามว่าบ่อยากจะไปเปิด Alexis เมืองอื่นรัฐอื่นบ่หั่นนะแค่นี้อยากจะไปทำอยากจะไปเฮ็ดเพื่อว่าอยากจะให้มีงานให้คนมีงานทำเนาะแต่ว่างานนี้เป็นงานที่ว่างานเฮารับใส่แขกบ่เป็นงานที่ว่าเข้าก้าวเลิกห่างงานนี้จะเป็นงานที่ว่าถ้ามีแขกวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ต้องรับใส่แขกวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์อันนี้ก็เคยคิดว่าอยากจะทำอันนั้นเป็นตอนอนาคตต่อไปก็หวังว่าจะเกิดขึ้นถ้าว่ามีความต้องการแม่นบ่มีความต้องการ What is your best year so far and why? Oh, I would say, we all have ups and downs. I would truly say 2024 is my best year. The reason for that is because my middle son, he's 21 years old. Next month, he's graduating his bachelor. We just got a good news from the school that he will walk. The reason they wouldn't let him walk at first because he's continuing an accelerated program, a master program. The school asked him, you can only walk bachelor or master. I tease him. I said, son, you're going to tell them we're Asian. And then, but basically, he's walking his May 10th. He's graduating at UNT from his business management and real estate, And then the second, our youngest daughter, Alexis, who I named the venue after our daughter, she's graduating her high school. And it's very important because her high school is doing the prom here. We're doing see the same day as Lao Legend. That's the reason her day we're decorating for the prom and saving this lavish decor for the Lao Legend and the concerts. So that's this year is very special to me. And then in the meantime, I feel as a parents, we work hard. I'm always at the venue. You push your children, and I always tell them the same thing. I said, my mom and dad's responsibility is I don't care what you want to become in life, as long as you put God first, and then you give back to the community. That's the only thing I can. I would not force my children to go become things that do things they don't want to do. Because when I was growing up, we have parents that would force you to go become a doctor, go become an engineer, and I always teach them follow your passion, do what you're gonna love doing. Because if you don't do what you love, you're not gonna wake up and drag yourself to help others. So if you do what you love, money will come later, and then. Whatever God bless you, you will take that and bless others in need. เป็นคำสอนที่ดีเนาะที่ว่าคนเฮามีโอกาสมีความสำเร็จในชีวิตคนที่ว่ามีความสำเร็จในชีวิตจะบอกลูกแบบนั้นเนาะแคนดี้ว่าลูกหักมันสิ่งใดควรทำสิ่งนั้นเงินคำจะมาภายหลังอันนี้เป็นของแคนดี้บอกลูกปีที่ดีที่สุดสำหรับแคนดี้ว่ามันปีนี้เพราะว่าลูกชายก็จบแล้วก็ได้ไป
แหล่งธุรกิจให้พ่อแม่บริษัท PBO ลูกที่2แคนดี้มีลูก3คนเนาะผู้ชาย2คนผู้ใหญ่และลูกหลานลูกสาวผู้ที่2หันจบปริญญาโทปริญญาตรีขอโทษแล้วจะไปจบปริญญาโทเขาเจ้าเอิ้นโปรแกรมที่ว่าไปว่าทางมีความสามารถแล้วก็เจ้าเอิ้น accelerated program ได้ไปตามธรรมดาจะจบจะเรียนเอา2ปีเขาเจ้าก็ให้ปีนึงแบบทำนองนี้นะเขาเจ้าบอกมาในเมื่อว่าจะจบปริญญาตรีแล้วจะสิไปต่อปริญญาโทที่ว่าได้ไปเจ้าก็รอท่าให้ไปแบบเขาเจ้าเอิ้นว่าวอล์กเวลาให้ไปเดินรับไปประกาศเขาจะบอกว่าบ่ต้องย่างบ่จำเป็นดอกแคนดี้บอกลูกว่าเจ้าฮู้บ่พวกเขาเอเชีย ปริญญาใดก็ต้องได้ไปรับทุกปริญญานะคะแล้วลูกสาวฟุลาก็จบไฮสคูลจบมัธยมชั้นปลายแล้วก็จะมาเฮ็ดกิจกรรมของคนอยู่สหรัฐหันแม่นเขาเจ้าเอิ้นพร้อมหรือว่านักเรียนที่ว่าจบพร้อมกันหรือว่าเอาครูแฟนมาหรือว่าครูเต้นมาจะนุ่งเครื่องลาตรีแล้วจะมาเต้นรำอันนั้นพร้อมถ้ามีโอกาสนะจะมาเอาพร้อมให้เบิ่งคนต่างประเทศมาอยู่อเมริกานักเรียนใช้ชีวิตแบบใดมีกิจกรรมพร้อมนี่เป็นของใหญ่หลายสำหรับนักเรียนที่ว่าสิจบไฮสคูลก็ขอเชิญติดตามอันนั้นเป็นปีดีที่สุดของแคนดี้ว่าในการที่ว่าเป็นพ่อแม่เห็นลูกมีความที่ว่ารับผลสำเร็จก็ดีและให้ลูกยึดมั่นในความเชื่อถือตัวเองก่อนมาและได้สิ่งที่ว่าพรจากพระเจ้ามาให้แล้วในเมื่อเจ้าทำไปได้ความสำเร็จเจ้าก็จะไปช่วยเหลือคนอื่นเพราะว่าพระเจ้าให้พรเจ้าก็ต้องช่วยเหลือคนอื่นนำWhat have you done for fun or leisure this week? Is there such thing? Wow, this week what we done for fun? Shopping for the venue. Okay. Seriously, because we are excited. We're having, new props and new things planning. This year we're adding a video map projection. What a video map projection is, I could be able to display a video onto a wall. Let's say if I want to see a butterfly fly from one wall to another wall to create that enchanted themes, we invest into projections, video mapping. The other stuff is for fun for us this week was designing. What can we do for the prom? The theme is under the sea. And our team come together and say, what can we do to make it elegant at the same time fun for the school? Yeah, that's my passion this week. Yeah, that's her fun. Is doing her work. It could be in a fun in a way, yes, to make things better. To like prom ก็ว่าแบบใดประดับแบบใดที่จะให้นักเรียนที่ว่ามีความสุขหรือว่าพวกแขกที่ว่ามาเซาจะมีความสุขจะเป็นทางเคยเห็นแบบคือว่าย้ำฮอลลีวูดอยู่เฮือนบางคนเขาเจ้าเฮ็ดเป็นโปรเจกต์คือว่ามีผีบินไปยืนนำนั่นหั่นนะก็เชิญติดตามต่อไปเนาะ What is your favorite Lao food? My favorite Lao food, I would say biak. Okay. To me, I can eat that any time of the day, but I have a story behind that too. I remember when we were in Thailand, Yusu Nong Khai, I was 6.5 years old. My father hit Khai U นะพอเป็นเฮ็ดกับเครื่องขายอู and at 6 years old was myself, my middle brother, and my older sister. Dad would always tell us, here's all the basket. And I said, what's this for, Dad? He said, oh, this is for baby, for the swing for the baby. And he goes, go around and sell this. If you sell them, whoever sell the most, give it to me, I'll give you a reward. I used to walk by this lady that sell in Yusu Nong Khai, They have
ย่างกายกินกระเปียก all the time. I would smell it and I said, oh, we can't afford that. I would walk by every day. The lady would say, oh, กระเปียก so done. I'm on guys, you know. Every day I walk by. กระเปียกข้าวหรือว่ากระเปียกเส้น กระเปียกเส้น Okay. กระเปียกเส้น a noodle, chicken noodle soup. That's my favorite. Because I remember I walk by all the time. I even said it to myself. I said, one is a day I'm going to learn how to be able to afford this, you know. So we did. So when I had to hustle, I sell my dad's basket. I keep selling and asking, hey, you need, you know, in Laos, of course, and at that time we speak Laos, and we can't even forget the language. I say, "Su u soy de," and he got u got soy, got Paul got man there. That me come. I would say anything to get people to buy. So I would sell and go around and sell all this stuff, and then each day we'll come back, you know, do the same cycle. But the kapiak was one I always remember, you know. Okay. In A lot of people would say, "Tamakung." Candy ว่าเขาเปียกเส้นเพราะว่าอยู่ศูนย์มี5เดือนกันย่างกายตอนเป็นเด็กน้อยหิวแล้วก็ฮ้อตลอดคิดว่ามื้อนึงมีเงินพอจะต้อง ได้กินข้าวเปียกเฮ็ดข้าวเปียกเพราะว่าช่วยพ่อแม่พออันเฮ็ดอูอันให้เด็กน้อยนอนหั่นนะพอบอกว่าถ้าผู้ใดได้ขายหลายกันหมู่จะเอาเงินให้ก็คิดกายไปขายเครื่องหอมข้าวเปียกอันนั้นเป็นfavorite แล้วของมักที่สุดของ Candy and you say ข้าวเปียก so first or ข้าวปุ้น I would say kapun. why is that I just think it's more, you know, ingredients, more flavor. Because kapun is more of Laos food. Pho is more of Vietnamese, you know, French influence. What is your parents' hometown? You already mentioned your dad is from Sam Nui. Is your mom from Sam Nui as well? No. I'm born เป็นคนไทยสำเหนือแม่เป็นไทยบ้านอยู่เวียงจันทน์อยู่บ้านบ่โอ Okay. What was your favorite subject in school? Mine's always been math and science because I was always curious about, especially in the lab, I was curious about what caused things and the reactions. You know, you always look at to see what, even then we didn't speak English when we came to the US, but math was the only one I understood. You know, English and a class or a literature class reading, you know, we were clueless, but math was pretty much like a universal language. Comes to you naturally, of course. Last question. Would your younger self be proud of where you are in life right now? I would say yes. The reason for that, because I feel like my past, I struggle a lot. I didn't have the childhood, like the teenage, you know, like what the children nowadays have. We didn't know what's like, and we don't have a car. And I walked to school. I walked in the rain. You look back, like our children nowadays, it rain and snow, you know, but like I used to drive them, you know, they go to Catholic school. I used to drop my kid off to school, and it's more than 10 feet at the front door. And they said, Mom, can you move a little bit closer? You know, instead of moving closer, I reversed back 50 feet just to say now we're very close. I told them when I was your age, I had to walk through the school. You know, 6, 7 years old, we walked to school. And back then, you don't know. You know, you come to the United States, you have to fist up ready to go. Because we grew up in Washington, D.C. I grew up in Riverside Middle School. You bypass all this, you know, people, you don't know what life is like. But I told him that didn't stop us from going to school. That didn't stop us from walking to church. We walked to St. George when we were in Texas. So I think my past and in the life where the children's the privilege that we have now versus what we didn't have then. And I appreciate it because if I had to tell you back when I was in college, my car, you can hear 10 miles away, you know. But I'm glad because when it died on campus at TCU, I literally makes me realize that I appreciate everything I have, you know, what I have today. ถามว่า Candy เป็นคนที่ว่าหนุ่มก่อนนี้เนาะลำเบิงชีวิตของ Candy ปัจจุบันว่าจะภูมิใจในตัวเองบ่ Candy บอกว่าภูมิใจเพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาบ่มีลูกซุมื้อนี้นะย่างไปโรงเรียนแม่เอารถไปส่งใกล้ๆก็บอกว่าให้ยักเข้าไปแดCandy ว่าตอนสมัยยังน้อยหั่นไปเรียนบ่ฮู้ว่าคุ้มนั้นจะเป็นแบบใดฝนตกฟ้าลมก็ยังไปโรงเรียน
ลดตอนขนาดไปเรียนอยู่คอลเลจแล้วนะเป็นยังไปตาย อยู่พาร์กิ้งให้รู้สึกว่าเฮามาไกลจากนั้นอันนี้เป็นชีวิตมันมีหลายคำถามกับเวลากับได้ผ่านไปนะเนาะถ้าว่าอยากจะรู้สิ่งใดอีกก็ให้เมสเสจมาถามเนาะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของแคนดี้ในมื้อนี้ก็ขอเชิญทานที่ติดตามรายการของพวกเขาไปอีกและขอเชิญติดตามบุญปีใหม่ Lao Legends หลายๆอันในเขต Dallas Fort Worth ของเฮามื้อนี้ขอขอบใจแคนดี้ที่ให้ความร่วมมือที่ว่าปีซี่หลายมื้อนี้หันเตรียมงานอยู่ใน Alexis นี่แต่ก็ยังให้มีเวลามาให้ทานรับรู้ชีวิตของแคนดี้ว่าเป็นมาแบบใดคำถามก็ขอขอบใจหลายๆขอขอบใจแคนดี้ขอบใจ